Someone sneezes. You say nothing. That's the mistake. 日本語にはくしゃみへの返事がないですよね。In English, just 2 words. Bless you. 返事は一言、サンキュー。And when you sneeze, say excuse me. 日本とは逆なんです。くしゃみをした人が軽く謝ります。明日、くしゃみを聞いたら言えますか？コメントで教えてね。